Te icche senotte je first je hodan age, se jinissan olode Tripura High Court-or je judgment-an age, mui siyan hinamai analyze guri dim. Paragraph 14-ot jiyan age, jiyan Anil Kumar Chakma versus hinamai Tripura government, et cetera. Siyot lega agede, court-e, mane je single bench judge-o hinamai diye, hotte division bench, mane tattun uguredi bench-o already ekkan judgment diye, siyan olode Doctor Swarupa case-anot. Siyan olode je ek gojje pass goron, siyan constitutionally unsustainable. Te se case-an te already rely gojje. Tumi Tripurat bek manuchune hobor po, tara jiyo je daksan, ek dagi manje honde de ami ei Swarupa case-an jitte. Ei judgment-anot tumi aro ekkan puri pariba, jiyan hinamai te siyan ugure rely gojje, siyanor basis-e hinamai judgment di. Ei je latest judgment-an ecche, Lodh-ottun, Justice Lodh-ottun. Second, 28 number hinamai paragraph-o puri siyo. 28 number paragraph olode Maharashtra government-e je ei dhoronor social boycott-or biruddhe je goron, siyeni biruddhe ain anjede siyen court-e hinamai already welcome gojje. 16 page-ot edok constitutional provision jiye, hi hojone siyen challenge guri pattar noi. Te last-edi High Court-e hi hoda hoye, mui arekka hinamai pore sune dongor, diyen jinis. Court-e hi hoye? Court-e hoyede, "This court is of the view that Chakma Community Bill, Customary Bill 2019 is not the law of the land till today. And there cannot be a law against the Constitution of India, and this bill cannot stand to the test of the Constitution of India." Ek olode siyen, the so-called wedding is also taken place in the year 2013, and the relevance placed to this bill of 2019 cannot have a retrospective effect. Viewed from any angle, the action of the respondents is unconstitutional. Siyanor Bangla translation do tumi degiba, jorjori iyot age, Chakma translation. Chakma translation olode court-e jiyan mone gore, siyan olode Chakma customary bill-o jehetu ekhono porjonto enact noi, ekhono gazette notification noi eje, senotte hono dejor ain noi. Ba dejot hono ain oi no pare, jibe Bharotor songbidhanor biruddhe, ebong ei je bill-o age, sibe Bharotor songbidhanor je ekkan test age, sangbidhanikota je test-an age, siyanot hinamai dare no paribo, mane fail obo. Te it means High Court-e already ama bill-o ebar agedi unconstitutional declare guri diye. Te hotte mela an oyede 2013 salot Jorjori Chakmar. Ar tumi ta biruddhe action ojotte 2019 salot. Hono law picchedi gurinei guri hinamai apply noi, court-e hoyede. Te court-e aro ekkan jinis hoyede olode, je angle-ottun sede sat, ei je Rajya Porishodor manuchunor ebong tara branch-unor je action-an age, siyan olode osongbidhanik. Te ei je mui je declare guri dong mo Facebook, mo post-ot, invitation-ot, bile ei bill-o unconstitutional, siyan Suhas Chakma declare no gorer. Siyan olode Tripura High Court-e declare guri dette. Te tumi se jinissan porjonto ek dagi manje no bujon. Ei basic jinissan no bujon. Te second jinissan court-e aro hi hoyede, paragraph 38-ot. Te paragraph 38-ot hi hoyede, for the ends of justice, mane justice pan para, present petition liable to be allowed with further direction. Mane te je petition an file gojje, siyanore allow gora poribo, mane je iyeni declare gojje, tara ek gojje, siyan unconstitutional, with the direction to respondent number 1 ebong respondent number 2. Respondent number olode Tripura State Government, ar respondent number 2 olode TTAADC re, je petitioner bo age Anil Chakma, Anil Kumar Chakma ebong tar family bere, tare hinamai hi obo, constitution under protection de poribo. Mane tar je right to life, Article 22 under-e, siyen protection de poribo. Ar hoide petitioner, mane Anil Kumar Chakma, te hinamai jiune tare ek gojje gojjon, sigunor biruddhe legally te action loi paribo. Court-e tare permission di. Se permission-an hono Suhas Chakma no de. Se olode Bharotor Constitutional Court, Tripura High Court-e de. Senotte mui je jojori Chakma eno jiyen pojjon, tara defamation case file gojjon, plus hinamai hi hobo, FIR gojjon, sino tumi already agediyo dekko. Te it means what? High Court-e already permission di. High Court-ot tara already jiti jeyon doi. Te baki case-ani o jiti jebakke, siyan olode natural. Karon se lower court-tune bound by the High Court judgment. Te iyen hi, hinamai hi hobo, mor hinamai judgment, na mor personal hoda de? Te icche edok bilon je hoi ejor, hinamai hi hobo, Sixth Schedule ole iyen pare, Sixth Schedule ole uon pare. Te se jinissan toma idu hudu oi gelo goi? Toma bill-o do ebar agedi High Court-e hinamai puro side guri di. Ui tomar. Ebong ei High Court order-an do sen bound. Tumi hiyo jone hinamai challenge guri patta noi. Te senotte ei je High Court-or je judgment-an age, tumi aro poro. Tumi jodi hinamai no porode oi, no bujode oi, Google Translation goro. Mui je hodan hongor sen jodi bicches no jode oi, tumi goro. Te iyot mui ekkan jinis hoda hobar sang. Te iye hodani hitte hinamai ele manuchchune hitte dorande? Actual jinissan dorande olode manuchchune Chakmaune hobor no padok. Tara jodi hobor pande oi, birat osubide agede. Manuchchunore gyanan bhag guri dile tara je expose oi jande oi, expose ole manuchchunore je bule no paron, te se jinissan loi hinamai hi hobo? Senotte more hinamai tara hinamai hi hobo? Indi ole gobon, undi ole gobon. Otherwise, tarattun jodi gobibar thaide oi, tarattun jodi challenge guribar sade oi, te tumi Doctor Swarupa case-an challenge goro. Ei je High Court-or je judgment-an icche, se case-an hinamai Doctor Anil Kumar Chakma jiyan age, siyen challenge goro. Tumi siyeni challenge no guriba. Tumi je jinissan chesta guribar sor, siyan olode ei hoboran. Tumi je High Court-ot ajjo, se jinissan manye idu no lunge para. Te senotte hakke hinamai ho, ete bak gorelli, hakke ute bak gorelli. Tomar jodi genuine concern thaide oi, mui hi hongor, mui hi no hongor, manye hi hodon, sidle farak no pore. Je jinissan sobcheye determinant factor, jiyan ugure nirbhor gore, siyan olode hinamai High Court-or judgment. Te tumi jodi siyan disagree ode oi, tumi jodi aggrieved ode oi, tumi jodi mone gorode oi High Court-e wrong, tumi sale siyan constitutional validity challenge goro. Siyan olode appeal-ot jo, tumi writ dalo, tumi siyan guri patta noi. Hitte already division bench-or hinamai judgment age ebong pittimit hono jagat ei dhoronor ek gojje allow noi. Te senotte hinamai hi hobo? Tumi jiyen chesta goro siyen olode jibe hobor delli messenger bo. Se messenger bore hene target guriba. Mui olunge bana messenger. Mui bana message sani manuchchune jodi convey guri dongotte, iyeni dikke, uboni dikke. Se messenger-ore tara protiti upaye tara side guribar sedon. Te ikke je question-an elo, te sale ei judgment-ano poredi Tripura Chakma Customary Law je bill-o age, se bill-ot tara jiyen place gojjon, siyenot hi hi change oye? Mui puri siyong aro ekbar, hono change noi. Mottun sobcheye je jinissan dukko lage, se jinissan olode Tripurar je bhikkhu songho age, bhikkhu songhore hoyonde tarar beparani bile take care gora obo, te senotte bhikkhu songhor hinamai sinte gorana uchit noi. Tara dhormo habidangi hoda hoyegi Facebook-ot eni. Ta tumi sinte guri so, bhikkhugunor je mondirun agon, siyan bhantegunor, Bhogoban Buddhor, manyor songstha, individual-or, siyeni porjonto tara horop gotton. Te mor question olode, tumi jodi bhantegunore ekkan jodi mije assurance dita de oi, jiyen icche hinamai proman oise logoi, te sale hinamai hi hobo, tumi amar loi hi guri pariba? Ei je mui hoyong, biswasghatokota gora oye. Biswasghatokota olode se jinissan. Bhantegun hoidiyo ami mije, tumi mije hoda hola, amare do tumi mije hoda holai. Mui jekkettun duri bill-o pass gojjong. At least more 35 jon manje request padeyon, bile more ekka PDF version-o pade de. Te se PDF version-o mottun hitte pade de porette? Bharotot jekke songbidhan hinamai enact oye, ikke jekke law enact oi, siyan to community manuchune bekkune hobor pan. Te siyan share gotte hi? Je law bo loi mui suli pem, te sibe jodi mui hobor no pange oi, te siyan hon dhoronor ain olode? Te ei bill-o do mottun hinamai publish gorana uchit noi elo. Se do tomattun gorana uchit elo te. Te tumi to nije no goro, te mui jehetu bill-o pass guri gelo goi, te hinamai dusmon no olode mui. Hi manjor hono odhikar nei, te je bill-or darai te punish obo, je bill-o loi te sason obo, se bill-o ugure tar hinamai te porto. Te mui bill-o porinei puri mor hi hi somosse, mui detail no jem, just hodokkani je point ani mui agedi hoyong, aro ekbar hinamai hongor ebong jattun porane hoi, tumi bill-o jehetu Ingrejidi likki age, tumi sei pariba. Iyot je somossyan oye, siyan olode ama manuchchune, jehetu ami Tripurat, except young posaun bade Bangla medium-ot puri ebong Ingreji meaning-an hinamai no buji, te siyanor advantage ek dagi manye lodon. Ingreji noi, version noi. Ar bohut manuj ei law-bo tara promote gotton, support gotton, tara nijei no bujon siyot hi lega age. Karon tarar onno gyan age, hintu just Ingrejiyanor bhashagoto gyan nei de. Meya jodi hode oi, "Tui French bujoj ni?" No bujong. "Tui Hindi bujoj ni, Suhas Chakma?" Mui Hindi no bujong. Hole bujong, mui puri no parong. Te sidikke guri bohut Chakma agon, Ingrejiyanor dokkota nei hine tara buji no patton, hintu jador sarte tara mone goronde iyen amatte gom, tara hinamai onno bhabe hinamai support guri jadon. Te first, mor problem, bohut to problem age. Mor problem olode hinamai sexual consent, je section 21 Chakma customary law-bot age. Siyan olode mui jiyan first beginning-ot hoyong. Iggo buro manuchchoi ar iggo minor miler jodi sexual relation consensual oide oi, siyanor somaje bichar guri pare. Mui already hoyong, mui jodi manye idu gabur thangoi, mo jibere jodi mo malikko jodi abuse gorede oi, ebong mo jibe jodi tenga lobe, te jodi accept gorede oi, te mui hi bichar no pedung? Se jinissan ama somajot tara puro aingoto bhabe andon. Senotte High Court-o judge hoyede unconstitutional. Te ecche tumi sinte guri so, ama somajot do bohut oporad guri jeyegoi, bari jeyegoi. Tripurat hoto rape case eje, Arunachalot eje, Mizoramot eje, tumi hoyekdin agedi dejot do dekko. Te jodi rape case oide oi, se bichar hi somaje gotto? Specially ei dhoronor sigon guro mile undoi. Siyen hi somaje gotto? Tui je evidence ani age, siyen iyot do hinamai tara at least bana hino consensual sex-or hoda hoda na. Je rape case ani tumi siyeni hi guriba? Protiti store do hinamai amar adamo manuchchune, amar adamo neta une, tara nitto siyeni hinamai interfere guri gurai side guri dibar san. Siyen hi justified? Chakma somajor bichar do tumi nije hobor po. Icchettun duri noi, puroni amolottun duri. Jiun he paron, de paron, jiun lega pora paron, palla bodo nitto tara indi bari, gorib bodo nitto more. Te ami ei je sexual harassment khetre ami ei jinissan hitte anitte? Siyan olode section 21-ot purisi. Section 31-ot ek gojje. Doctor Swarupa case-anot do unconstitutional, ei case-anot do unconstitutional, Anil Kumar Chakma. Aro diyen case puri age, siyot do unconstitutional. Te je jinissan court-e already unconstitutional declare guri diye, te tumi se jinissan hitte anotte? Mui do siyan ugure already hoyong, mane hon dhoronor punishment ona uchit. Ikko manjore mondirot je prayachitto gora bajei do goni, Buddhist holo. Te hi manuchun bhag gorana noi ekmatro hino manjore habi pele dena cancer-o dokke guri. Mane siyan oi option agede. Ek, je ek gojje goror. Hono somajot accept nw or, manuchune amare laj pele dedon, potro potrika digile dege hi Chakma-une uncivilized practice follow goron, honna hoye Tripura High Court-or judge. Onek somoy do lajo gore goi nije Chakma hisebe porichoy dede. Section ikke hinamai hi obo 72. Mela bepare. Ekko shobdo, sentence likkonne, "Same clan cannot marry." Mane clan-or hinamai hono clarification nei. Sen hi clan-o hi goja bujai na gutti bujai? Te se manuchun jodi hinamai hi hobo borbo hoja onde oi, bibhinno gutti agon, Te tara hi borbo hojale ekkore mile guri no paribak? Tumi hobade indi undi lega age. Please, tumi se sobdo arekbar puri sio. Same clan cannot marry. Mane borbo hoja, borbo hoja ole hinamai mela guri no pariba. Forget about gutti. Har clan no do hono define noi. Te senotte ei je infirmities age, goda text tan je hinamai harap. Te siyot jodi hiyo jone, ami noi, hiyo jone jodi hinamai onno manje jodi tomare jodi hinamai buddhi dinei de honne na bile iyen ekka improve goro, siyen jodi amar somajot ba amar jador jodi image an jodi improve oide oi, siyen hi khoti agede? Ligi no jananattun, ligi jananan do hinamai aro besi better. Siyot hi agede? Se mane ekkan positive recommendation an hitte ami loi no pari de. Mui do je jinissan sikkong ebong mui degong, mo office-ot do hinamai jidukkun staff thak sat mui ligi logai bekkune puri puri ekka correction guri gurai dogi. Karon I am not perfect. Honodin perfect noi de. Spelling check gurineiyo noi de. Grammarly use gurineiyo noi. Te mui jodi mistake gorong, se mistake an accept gotte mor hi edok osubide de? Mui do sange hinamai amone ekka linguistic iye suggest gorle, bapre, emon igot baje. Je manuchune spelling no janon, sigunoro igot baje hitte. Mui je jinissan no janong, se jinissan sigode. Article hinamai hi hobo? 72, 70, hinamai iye, 42B. Sorry, 74(2)(b), jiyan age. Again, Chakma modde mok lona bepare. Milebo judi bile incurable disease oi, nekko mokkor permission lonei loi arekko dibe mok lo paribo. Incurable disease hi? AIDS, incurable disease hi? Farangi, incurable disease hi? Cancer, te ikko mile, jekke hinamai se incurable disease an, aro tui do hono define no goros hi incurable disease an. Ekko sen illegal. Se incurable disease an jodi milebo suffer gorede oi, tare take care guribonge jaganot, morotto arekko hinamai mok loi paribo. Siyanot arekka lega agede, milebo jodi physically handicap oi jai, te se physical handicap-or step-an hokke? Tui jodi hobor penei pei milebo bile ekka leng mok loiyoj, sekke sibere lola hi arekko mok loi paribi? Milebore bo annyoj, tar gari accident oye, se gari accident-an dogon ole tui nije bike-ko accident goriyoj. He? Te theng bangi jiyegoi, at bangi jiyegoi. Te handicap oye. Te se jaganot hinamai tui arekko hinamai hi hobo, Chakma modde arekko mok loi paribo. Te aro ekkan jinis, dobo mok bile hinamai survive gorle, te hinamai hi hobo, mok loi no paribo tinno. Te it means, sale dibe mogottun ikko mok jodi mori jodi jai di oi, arekko hinamai tisra mok te loi paribo. Ar jehetu ikko mojje sibe replacement oi jabo goi. Te ami hon dhoronor somajot jette? Te tumi sinte guri so. Ami mileunore hon dokke guri treat guritte? Othoso ami hole je amar pride honna, amar jador pride honna, amar jador sobcheye pride olode do Kalindi Rani do. Se jadot ami ei dhoronor hinamai ain anir. Te mui jodi ei hodani honge hi ojuktik hoda hongotte? Te tumi sinte guri so, tomar nijosso bon agon, nijosso hinamai ji agon, nijosso ma agon, jodi incurable disease, jodi hinamai accident oi handicap ton de oi, ami hi dagi anitte? Te siyen gelo 75-ot. Non Chakma bile hinamai mile Chakma lolegi, te hinamai Chakma oi gelo goi. Siyen hudu sunila goi tumi? Bharotor constitution-e do hoide olode hinamai ikko manyor status, ethnicity decided by birth. Mui ode nije no sang, mor je dibe puo agon, onno jadottun lodok. Mui ode sange mo puo un hinamai Chakma lodok. Karon onno jadottun ele te honodin Chakma no obogi. Ami hi siyani hoite? Whereas tumi hinamai jodi mileunore jodi sode oi, lega agede, siyen bile hinamai hono ittet hinamai tara property an pojjonto pedak noi, siyen mui pore di, jodi non Chakma lon di oi. Te Chakma sinje duri te no hole bogar. Jinye ikko mile, te hinamai hi hobo, Chakma lobogoi, non Chakma lobogoi, sibe bile Chakma no thebo ar. Othoso Supreme Court-ot odokkani judgment age. And in fact, jekke hinamai meeting oye, tarar meeting-ot hinamai Benubon Biharot, January last year. Siyot hinamai mor ekko moile oi, Boye Mamu. Te do nije constitutional judgment dikke Allahabad High Court-ot bar diktan. Je ekko manye by marriage ST oi no pare, ar ekko manyore by marriage tui ST deny guri no paribi. Ta by birth sei je jinissan age. Te sei je constitutional provision ani ami jodi tomare bijedi diye oi, te tumi hitte harap pode? Hi manuchune hobor no peda?